عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون. رواه أحمد. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir ke le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, tou zanfan Adam fer erer, e meyer parmi bann ki fer erer, se bann ki repantir. Sa hadith li tre inportan dan nou lavi o kotidien. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe rapel nou nou natir. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou feb. Allah dir, "وخلق الإنسان ضعيفا." Insan finn et kre feb. Nou fer erer, nou fer pese. Kantite prekosion nou pou pran, kantite pie nou kapav vini, nou pou res enn imin ki pou fer erer. Nou pou fer pese. Gro pese oubien ti pese, nou pou fer erer. Pe inport ki dimoun pou fer erer, ki li swa enn imam, ki li swa enn savan, ki li swa enn sef relizie, pe inport ou nivo konesans, ou kapav finn ariv ninport ki degre dan lakonesans, akademik oubien reliziez, ou pou res touzour fer erer. Ki kantite prekosion ou pou pran, ou pou res touzour fer erer. Parski se sa larealite de nou natir. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan finn rapel nou ke nou, nou res touzour imin, nou pou fer erer, sa amenn nou ver trwa konklizion. Konklizion nimero 1, se ke zame nou panse ki enn dimoun li parfe. Prepar nou moralman, vizilan, ke ninport ki dimoun kapav fer erer. Sa pou anpes nou swiv avegleman. Ninport kisannla, ou pe pran li kom enn inspirasion, kom enn model, kom enn lexanp, kone ki li res imin, li fer erer, malgre ki petet ou pa trouv so erer. Malgre ki li pa ankor fer erer avek ou, li pa ankor met ou dan erer, li res touzour enn imin ki fer erer. Alor donk, lerla ou pa pou tom dan bann piez ki boukou dimoun finn tonbe kan zot finn pran bann imin kom bann dimoun parfe. Deziem konklizion, se ke di moman ki mo'nn realize ki mo enn imin, mo fer erer, alor sa nesesit ki mo pran boukou prekosion kan mo koze, kan mo azir e dan mo konportman. Parski souvan defwa, mo kapav finn koze, mo panse mo'nn koz tou kiksoz ki bon, me arive mo'nn bles kelkin inintansionelman. Mo kapav finn azir, mo panse mo'nn bien azir, me mo finn fer erer dan fason ki mo finn azir. Mo panse mo'nn reazir kouma bizin reazir, me malerezman, finn ena ekse e mo finn anbaras dimoun dan fason mo finn reazir. Alor donk, deziem konklizion, ke nou, antan ki et imin, e sirtou antan ki mizilman, nou bizin tre vizilan kan nou pe koze, kan nou pe azir e kan nou pe reazir e dan nou konportman. Trwaziem konklizion, di moman ki mo'nn aksepte ki mo enn imin, mo fer erer, aksepte ki lezot dimoun osi kapav fer erer anver mwa. Alor donk, fodre pa ki mo gagn desepsion dan enn fason kot mo ti panse ki zame sa dimoun la pou fer erer anver mwa. Mo ti panse ki mo madam zame pou fer erer anver mwa. Enn madam ti panse ki so misie zame pou fer erer anver li. Enn paran ti panse ki so zanfan pa pou fer erer anver li. Enn zanfan ti panse ki so paran pa pou fer erer anver li. Enn koleg ti panse ki so lot koleg pa pou fer erer anver li. Non, pa exist sa sitiasion. Nou tou fer erer e tou dimoun pou arive enn moman fer erer anver nou. Si nou'nn prepar nou sikolozikman e nou'nn aksepte sa realite, alor nou pa pou gagn desepsion dan lavi. Nou pou konn pran nou prekosion avek dimoun e nou pou konn aksepte kan enn dimoun inn fer erer anver nou. Nou pou kone ki limit nou bizin reazir. Parski alafin nou tou imin, nou tou pou fer erer. Trwa konklizion ki tre inportan. Nou fer erer, dimoun pou fer erer anver nou, e nou bizin pran boukou prekosion, e nou bizin vizilan de nou konportman noumem. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, lasolision vizavi sa realite, khayrul khatta'in, meyer parmi bann ki fer erer, at-tawwabun, selwi ki repantir. Si mo finn fer erer vizavi mo Kreater, mo bizin repantir, mo demann li pardon. Si mo finn mal azir vizavi le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn kontredir so prinsip, mo bizin repantir e remet mwa an reg, retourn ver le semin, ver lansegnman di Profet, sallallahu alayhi wa sallam. Si inn arive mo'nn fer enn erer anver dimoun, mo'nn koz li e finn ena bann konsekans de sa koze la, mo bizin repantir, demann li exkiz e repar sa erer ki mo finn fer. Si inn arive mo finn abiz lor so rises, mo bizin retourn li so rises. Si inn arive mo finn fer li ditor fizikman, mo bizin demann li exkiz, parski li tre inportan ki mo met mwa an reg dan mo relasion avek dimoun, avan ki mo al kot mo Kreater. Si mo pa'nn met mwa an reg lor later, laba mo pou bizin al pey le konsekans de mo neglizans e de mo erer ki mo finn fer vizavi mo frer e mo ser, mem vizavi enn non-mizilman e mem vizavi enn zanimo. Mo bizin repar erer ki mo finn fer. Lamem soz, kan enn dimoun inn fer erer anver mwa, mo pa dakor li'nn fer erer anver mwa. Me ofon de mwa, kelkepar, mo rekonet ki li res touzour enn imin. Mo bizin kapav ena sa kalite dan mwa, ki mo konn pardone. Kan enn dimoun pe dir mwa, "Exkiz mwa, mo'nn mal koze anver twa." Enn madam pe dir so misie, "Exkiz mwa." Enn misie pe dir so madam, "Exkiz mwa, mo'nn mal konporte." Enn zanfan pe dir so paran, "Mo'nn mal azir, exkiz mwa." Enn koleg pe dir, "Wi, mo'nn trair twa, exkiz mwa." Alor, ki nou bizin fer, frer e ser an Islam? Nou bizin pardone. Parski sa, se meyer desizion. Selwi ki'nn fer erer, ki li repantir, ki li demann pardon, e selwi ki viktim, ki li pardone. Kan nou demann pardon, Allah pou kontan nou, Allah pou satisfe avek nou, e laviktim, li pa pou ena nanye dan so leker kont nou. E kan enn dimoun inn fer erer anver nou, nou pardonn li, Allah pou satisfe avek nou, e sa dimoun la pou ena enn rekonesans anver nou. E alafin, nou pou gagn enn sitiasion kot pou fer bon pou viv. Pardone e aksepte pardon. E Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek nou tou. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.